présente Philostrate, c'est mon ministre. Bonjour, madame. Comment va-t-il? Bonsoir. Oh. Vous allez bien? Bonjour, madame. Bonsoir. Je suis allée à votre bal. Bonsoir, bonsoir. Le comte m'a dit que... Vraiment, votre sac? Vous l'avez acheté où? Je l'achèterai même pour ma femme, tiens. Bonsoir, bonsoir à tous. Vraiment, je suis très heureux de vous voir ce soir, vraiment. Bonsoir. Monsieur maître de musique, oh vraiment, je suis heureux que vous soyez là ce soir. Vraiment, j'espère que vous passez une bonne soirée et que cela va continuer. Bonsoir. Bonsoir, mademoiselle. Dites-moi, quel passe-temps avons-nous pour abréger cette soirée? Comment allons-nous tromper le temps paresseux, sinon par quelques plaisirs? Voyons, monsieur. Voici une liste des divertissements qui sont prêts. Choisissez celui que votre Altesse veut voir en premier. La bataille des centaures, chantée par un eunuque au son de la harpe. Ah non, pas de ça, non. Le soulèvement des bacchantes ivres. Non, c'est un vieux sujet, non. Court tableau fastidieux montrant le jeune Pyrame et son amour Thisbé. Drôlerie très tragique. Ça a l'air pas mal. Quels sont ceux qui la jouent? Des âmes aux marugueuses qui travaillent ici. Et ils n'avaient jusqu'à présent jamais exercé leur esprit, mais ils ont exténué leur mémoire novice pour apprendre cette pièce en l'honneur de vos noces. Nous allons l'entendre. Monseigneur, si vous le désirez, ils sont prêts. Qu'ils approchent. Qu'ils approchent. Si vous nous déplaisons, c'est intentionnellement, afin que vous pensiez que nous ne sommes pas là pour vous déplaire, mais intentionnellement. Montrer notre simple savoir-faire, tel est de notre fin le vrai commencement. Considérez donc que nous venons avec mauvais esprit. Nous ne venons pas dans l'idée de vous contenter, et pour votre plaisir, nous ne sommes pas ici. Afin de vous donner des regrets, les comédiens sont prêts, et ce que vous allez voir vous apprendra ce que vous pouvez savoir. Seigneur, vous serez peut-être étonné de ce que vous allez voir. Étonnez-vous, jusqu'à ce que la vérité ait tout élucidé. Cet homme est Pyrame, si vous voulez le savoir. Cette belle dame, Thisbé. Cela est assuré. Cet homme, avec son plâtre et son crépi, représente le mur. Cet ignoble mur qui séparait nos deux amants. Les pauvres, à travers la fente de ce mur, ils se contentent de chuchoter. Que nul n'éprouve d'étonnement. Cet homme, avec sa lanterne, représente la lune. Car, si vous voulez le savoir, nos deux amants se rencontraient au tombeau de Ninus, au clair de lune pour se voir. Cette infâme bête, que l'on nomme Lion, une nuit où arriva d'abord Thisbé la confiante, la fit s'enfuir de peur, ou plutôt d'épouvante, et dans sa fuite, elle laissa tomber son manteau, que le lion macula de sa gueule sanglante. Pyrame, grand jeune homme charmant, arrive alors bientôt et trouve assassiné le manteau de Thisbé la confiante. Sur quoi, de son glaive, de son coupable glaive ensanglanté, bravement, il embrocha sa bouillonnante, sanglante poitrine. Thisbé, qui attendait à l'ombre d'un mûrier, lui prit sa dague et mourut. Quant au reste de l'histoire, le lion, le clair de lune, nos deux amants et le mur, vous la raconterons sur scène entièrement.
un hasard obscur, moi, dont le nom est Snoot, je représente un mur. Ce mur était percé, je voudrais qu'on le pense, d'un trou en forme de crevasse ou d'une fente, par où les deux amants, Pyram et Satisbé, chuchotaient bien souvent dans le plus grand secret. Ce torchis, ce plâtre et ce lierre montrent en toute clarté que je suis bien ce mur. Telle est la vérité. Et voici la crevasse, à droite et à sénestre, par où vont chuchoter les timides amants. Ô nuit, au lugubre visage, ô nuit, de couleur si noire, ô nuit, qui vient toujours quand le jour cesse, ô nuit, hélas, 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 je crains que ma Tisbé n'ait oublié sa promesse. Et toi, ô mur, ô suave mur, ô charmant mur, qui te dresse entre ma terre et la terre de mon père, ô mur, ô charmant mur et suave mur, montre-moi ta fente, que je jette un œil à travers. Merci. Jupiter te protège pour ta blessure. Mais que vois-je? Je ne vois pas Tisbé. Oh, méchant mur, à travers lequel je ne vois aucune félicité. Maudite soit tes pierres de m'avoir ainsi trompé. Ô mur, bien souvent tu as entendu mes plaintes, car mon beau Pyram et moi tu nous séparais. Mes lèvres cerises ont souvent baissé tes pierres, cimentées par de la chaux et des poils mêlés. Je vois une voix. Rendons-nous à la fonte pour épier si je peux le visage de ma Tisbé. Tisbé! Mon amour, c'est toi je crois. Crois ce que tu voudras, je suis ton amoureux, et je te suis toujours loyal comme Limandre. Et moi, comme Hélène, jusqu'à ce que les destins me tuent. Chaphalus ne fut pas plus fidèle à Procus. Ainsi, je suis pour toi comme Chaphalus pour Procus. Oh, baise-moi à travers le trou de cet ignoble mur. Où sont tes lèvres? Je ne baisse qu'un trou de mur. Au tombeau de Nini, veux-tu me retrouver? À la vie, à la mort, je m'y rends sans délai. Pour moi, le mur, mon rôle est terminé. Ayant fini, le mur n'a plus qu'à s'en aller. Vous, mesdames, vous dont le cœur si tendre a peur de la moindre souris trottant sur le parquet, peut-être pourriez-vous frissonner et trembler si un lion brutal rugit dans sa fureur. Sachez alors que je suis Snug le menuisier, et que d'une lionne je ne suis pas née. Si en lion guerrier je me rendais ici, ce serait à coup sûr au péril de ma vie. Cette lanterne représente la lune. Voici le tombeau du vieux Nini. Oui, mon amoureux? Douce lune, merci pour tes rayons solaires. Merci si fort dans ta sphère. Grâce à tes radieux rougeoyants rayons dorés, j'espère apercevoir ma fidèle Tisbé. Mais regarde! Oh douleur! Regarde, oh pauvre cœur! Quel est cet affreux malheur que voici? Voyez-vous, ô mes yeux, est-ce que cela se peut? Oh ma chérie! Oh mon
battu des lions aux natures, puisqu'un ignoble lion a défloré ma vie. Qui est, non, qui était la plus belle créature qui n'ait jamais vécu, souri, aimé, chéri. Consumez-moi aux larmes. Hors du fourreau, toi mon épée, et viens blesser le téton de Pyrame. Oui, le téton gauche, où le cœur bat. Ainsi, je meurs. Ainsi. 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 Me voilà mort. Me voilà parti. Mon âme est au ciel. Langue vers ta lumière. Lune en ton envol. Maintenant, meurs. Mon amour, tu dors? Quoi? Mon pigeon? Oh! Mon Pyrame, debout! Parle! Parle! Plus un mot. Un tombeau recouvrira ses yeux si doux, ses lèvres de lys, ce nez cerise. Ses joues de jaune prime vert ne sont plus maintenant. Oh, gémissez, amant! Comme des poireaux, ses yeux étaient verts. Sœurs du destin, toutes trois, venez, venez à moi avec vos mains pâles comme le lait, dans le sang trempez-les puisque vous avez tranché de vos ciseaux son fil de soie. Non, plus un mot. Viens, ma fidèle épée, viens l'âme, et plonge dans mon sein. Adieu, mes amis. Ah si, Thisbé fini. Adieu, adieu, adieu. Pour les